Inama y'urwego CNC yari imaze iminsi 2, yari yo kurabira hamwe ivyaranguwe n'urwo rwego mu kiringo c'amezi 6. Urongoye urwo rwego rucungera ingene amaradiyo n'ibinyamakuru bikora ashimishwa n'ivyaranguwe. Muri ivyo harimo ko abamenyeshamakuru batari bake bamaze kuronswa amakarata y'umwuga bakora. Nestor Bankumukunzi atera akamo abatararonka ayo makarata gushikana vuba mu mugwi CNC ibisabwa. Abagize urwego kandi, ico ni gishasha, basavye yuko abamenyeshamakuru bose botanga ibisabwa n'amategeko kugira ngo bashobore kuronswa izo karata, kuko basanze hariho benshi batarazironka kuko badakwije ibisabwa. Bakifuza yuko rero mu ntango z'ukwezi kw'indwi abamenyeshamakuru bose boba bamaze gushikiriza CNC ibisabwa kugira ngo baronswe ayo makarata. Bagasaba mbere yuko guhera mu ntango z'uko kwezi kw'indwi atamumenyeshamakuru n'umwe yosubira kwitwa umumenyeshamakuru ngo aronswe uburenganzira bwo gukora nk'umumenyeshamakuru adafise iyo karata. Aha rero nagira mboneraho akaryo ko kubatera akamo kandi kugira ngo bose bagerageze bazane ibisabwa kugira ngo ico gihe kize kigere bose bamaze kuronka ayo makarata ndangamenyeshamakuru, kuko kuva ico gihe CNC izoheza imenyeshe yuko atamumenyeshamakuru n'umwe afise uburenganzira bwo gukora uwo mwuga adafise iyo karata. Na burya ivyari bigoye kuronka vyose vyakuwemwo, na burya ibisabwa n'amategeko vyose vyoroshe kuronka. Urwego CNC ruriko rurimbura ruvuga ko rwasanze amaradiyo nka yose yarakoze amakosa y'umwuga. Waramutse urwo rwego ariko ntashima gushira ahabona amazina y'amaradiyo yaba yakoze nabi canke yakoze neza. Twararavye kandi amakosha yoba akogwa ingene ibinyamakuru bikora, dusanga hari bikora amakosha n'ibindi bikora neza. Ivyo nivyo vyinshi. Ayakoze nabi ntitwoyavugira ngaha kuko twohava dusanga ari menshi, kandi tuvuze ko yakoze nabi si ukuvuga ko yakoze nabi gusa, hariho ivyazigoye n'ivyagenze neza. Rero abagize amakosha turaheza tukabatera akamo, tukabahamagara mbere tukabandikira makete. Reka tubicishe ngaho kuko ko bari kubararaza. Mu gihe himirije amatora mu Burundi, umukuru w'urwego CNC asaba amaradiyo n'abamenyeshamakuru kuzirinda amakosa avuga ko yabaye muri kahise, abahamagarira kuzoyakurikirana bisunze akarangamutima k'umwuga wo kumenyesha amakuru. Tukaba tubitera akamo ko cane cane muri iki gihe kijanye n'amatora bokora bisunga amategeko, bagakora bisunga ingene umwuga wo kumenyesha amakuru ukorwa, kugira ngo ibintu bigende neza, batange amakuru meza, cane cane ayajanye n'amatora, kuko turazi ko iki gihe kiba gisaba yuko ibinyamakuru n'abamenyesha amakuru bakora neza gusumba. Kandi nta mpungenge dufise kuko abamenyesha amakuru barateguwe gusumba, ubutumwa butandukanye bwarahawe abarongoye ibinyamakuru kugira ngo babe hafi abamenyesha amakuru mu ntumbero yuko bogira uruhara rwiza rufasha ko uwo mugambi w'amatora ugenda neza. Hari amaradiyo umukuru w'urwego CNC atangaza ko yafatiwe ingingo mu nama y'imisi 2 yahuje abagize urwo rwego. Twihweje ibinyamakuru vyahawe impusha zo gukora ariko tugasanga ntivyakoze nk'uko vyabisavye. Amategeko nayo akaba ategekanya yuko mu gihe haheze umwaka ibinyamakuru bihawe uburenganzira bwo gukora bidakoze, bica vyakwa ubwo burenganzira. Aha twovuga nk'iradiyo yitwa Ijwi ry'Imbabazi, nico kimwe kandi n'iradiyo yitwa SN News, nico kimwe kandi n'iradiyo yitwa Mziki FM. Hariho kandi iradiyo yitwa Voix de Développement Communautaire y'Ibubanza, nayone uruhusha yari yarahawe rwo gukora rwaraheze. Iradiyo yitwa Ntumbero FM iri Ingozi. Iyo radiyo rero kuva itariki 16 z'ukwezi kwa mbere k'uyu mwaka ikaba yarahagaritse ibiganiro vyayo ata n'uruhusha isavye, mbere itanabimenyesheje urwego rujejwe gukurikirana ibinyamakuru. Nestor Bankumukunzi arongoye urwego CNC yatangaje ko ibikorwa vyari bitegekanijwe.